Juba mõnda aega on meid tabanud Pokemoni hullus, mis oma füüsilisest võimekusest nõuab ehk rohkem väljakutseid kui markide kogumine ja turbanetsude kogumine. Ja lisaks sellele nõuab see ka väikest väljaminekut. Minu vestluskaaslaseks on täna Tauno. Tervist! Tere! Ja Tauno, sa oled kaasa toonud meiega 5 telefoni, mida me nüüd hakkame üksipulgi vaatama. Milline nendest telefonidest sinu arvates oleks nüüd kõige parem ja mis nende telefonide erinevused on? Kõige parem neist, mida mina olen vähemalt proovinud katsetanud just selle Pokemon Go jaoks, on siis see, mis on sinu vasakul käel, on Huawei P8. Selle telefoniga siis esiteks tulevad väga head pildid. Ta on kiire, mul ei olnud kordagi GPS-iga probleeme. Ehk siis ma panin ta tööle, ta leidis mu toast üles, akku pidas päris hästi vastu just selle hinnaklassi kohta. Ja ma ei näinud, et tal oleks mingeid takistusi olnud, et ma oleks ilusti mängida seda. Kaua üks hea akkukestus Pokemoni mängu puhul on? Pokemoni mängu puhul oleneb. Ehk siis kui ei ole pannud peale battery saverit ja kui sul näiteks taga mingi muusika käib, siis no, 2-3 tundi võibolla saad mängida, sest see on tõesti siuke akkurööval. Kas on mõni telefon, millel akkukestus on parem? Jaa, oleks see telefon siin, see on siis Honor 4X, aga temaga on nüüd see probleem, et tema tarkvara ei toeta Pokemon Go'd. Aga sellegi poolest järgmine, mis teeb väga häid pilte, on see telefon siin. Ja akku on suur, ta toetab 2 SIM-kaarti, mitte midagi halba ei ütle, nendes telefonides siin on ta nüüd kõige suurem. 5,5 tolli, mis ma võin võrdluseks tuua LG K8, mis on siis 5 tolli. Ehk siis selline vahe. Aga räägime nüüd nendest telefonidest edasi, mis meil ka Pokemoni toetavad, sellepärast, et see Honor nüüd tundub selline lahe ja väärikas telefon, kuid praegusesse sihtgruppida meil ei kuulu, kuid lähme siis nüüd selle teise telefoni juurde. Jah, ehk siis need 2 telefoni siin on siis nendest kõigest 5 kõige, ütleme, lahjemad. Ehk siis mälu on neil 8 giga, võrreldes teiste 16 gigaga ja kaamerad on samamoodi 8 megapikselised. Ehk siis ma proovisin järgi need, nad teevad kiiret pilti, mõlemad teevad kõige kiiremini siit pilti, aga see kvaliteet on väga-väga palju alla poole kui nendel teisel kolmel. Et see vahe on lihtsalt tõesti suur, et kui on tarvis pildistamise jaoks, siis need 2 kindlasti mitte. Kas hinnaklassist nüüd need telefonid on väga suure variatsiooniga? Ei, need kõik telefonid jäävad siis alla 200, ehk siis sinna 200 ringi, et võta või jätta mõned soodustused, mis mul praegu kehtivad, aga kõik on taskukohased, ehk siis neid on võimalik osta ka sellel, kes tahab värskelt minna nutitelefonide peale, aga ei taha kõige vingemat kohe soetada. Millega peab arvestama inimene, kes otsustab soodsama telefoni kasuks võrreldes kallimatega? No kindlasti üks asi on puututundlikkuse vahe. Eks siis seda puututundlikkuse vahet kindlasti on tunda. No, võrreldes nüüd ongi näiteks S7-ga, mis meil Samsungi poolt on lipulaev. Siis seal on selline näpu puudut, see kõik liigub hästi peenelt, kõik on ilus puhas. Aga teiste puhul ta nagu natukene jätab vahele, siis ta väiksed tõksud jäävad nii-öelda sisse. Kas see mõjutab ka kuidagi siis Pokemoni jahipidamist? No kindlasti. Pokemoni puhul võtad kätte, proovid püüda, tekib siia alla see pall, kui sa hakkad seda viskama. Ja kui ta natukene valesti läheb, siis sa viskad sellest Pokemonist lihtsalt mööda. No. Et ei ole kõige paremat. Aga siiamaani nendega minul probleeme ei tekkinud. Et kõik nad toimisid selles võtsi ikka ilusti. Nende 5 telefoni hulgast 4 toetavad meil kaasaegsid mänge. Vaatamata sellele, et need hinnad on suhteliselt soodsad, on nad päris võimekad. Soovitan.